Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Intay basa ti Proverbio Kapitulo 3, versikulo 7. Di mo ipagarop ang masirib ka. Agboteng kakit di iti apo kat di ka agaramid iti dakas. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Candia. Magustuwak ti performance mo iti kumpanya, Eunice. May sa ka nga asset ti kumpanya. Thank you, ma'am. Pinayaban ka diti opisinag. Gapo iti panag-resign ti head iti departamento nga ayan niyo. Wan nga rod, ma'am. Sayang ni Ma'am Monica. Dakkel ti maitulong na iti kumpanya. Malaksid ngamin anasirib, na PR pa'y. Pudno day ta nga imbagam. Iso na laang tadyak mo't mabalin alapdan. Nang runaket talaga anapatag ti makagapo, no apay ang nag-resign. Ma'am, Ngam sana bale. Ngamin, ada ka mo't, Eunice. ha? Anya ti kaya ti asawan, ma'am? Kasi tinakon-akon, adda potential mo. Iso asika ti ma-promote. From now on, sikan ti head iti department yo. Agpaiso, ma'am? Yes, Eunice. You are now the head of finance department. Katnamnamaot, nakarkaro pa'y nga igaad mo ti agtrabaho ita. Taadan posisyon mo. Kablaawan ka, anak ko. Talagamot ngamin, anasirib ka. Ngam, jak ni namnama asyak ti ipromote ti akin ko kay ti kumpanya pagpapaayak, nanang. Basta aramidem ti rumbeng kabayatan ti panagtrabaho. Ipakitam ama ikari ka iti posisyon nga inteddaken ka. Aramidak dayta, nanang. Kat agtalinaed ka kumaan na pakumbaba, anak ko. Tantandaan am akanayon nga awan tinasaya at apagsayaatan dagiti naparamag. Nanang, Kang runaan iti amin. Pagyamanam ti Diyos. Gapo iti napintas agasat ana iparapurkan ka. Nagkasat ni Eunice, anya? Ison ti head iti finance department. Talagamot niyamin ang maikari, tanasirib. Pudno tako nam. Iso ana daras ana italo. Kan masiguradok akabailan na ti posisyon ana ipaaikan ko ana. Talagamat. Tilalang mabaliwan ita. Santa na kanayo na makakuyo. Ha? Kas kumaita. Santa kakuyog dito kantin. Sigod-sigod na kanayo nagigidan tayo na kasi break. Ngamita. Datalangan tinagkuyog. Gapot ato pa tinaskan niya si Gaswan ni Eunice. Dayta nga agpaiso ti makapaladingit. Mamano na makakuyog ko ni Eunice. Malidayan ka, gaputa agayat ka ken kuana. Saan kumot nga inlibak kun ka dayta? Saan ka di? Pudno, di mo inlibak kanyak. Ngam ni Eunice, amo na ka di? Ha? Ibagam akan kuana. Saan kat akop kopi ko pamlatan day ta arik nam? Mabainak kami namang ibagakan ko ano itirik na, Karen. Ay na Edgar, awan ti pagbanagan day ta arik nam, no di mo ipudno. Basta. Mabainak ka rin. Nang runa pa ita, tana italon. At addan ang mabainak. Madlaw anabambanog ka, anak ko. wan nga rod, nanang. Ngam sana bale. Makaina na akon, tanakasangpot akon dito balay. Kita umot anak ko. Taamangan mo't no maapektaran tukit di day ta salunat mo. Gapo iti nalabos a panagtrabaho. Kabailak, nanang. Di kay agdanag. Palpalagipan kalaeng, anak ko. Di kay kadi agdanag. Kas itinakon-akon, kabailak da itoy. Kat ikarik, nanang. Iti mabiit. Rumang ayon ti panagbiag tayo.
Saan lagaya ma-renovation? No di kat pinabaliwan yon ti sigod abalayo, Loreng. Ni Eunice nga anak ko ti akin pagayatan iti daytoy insyong. Ay, talaga, met big time ni Eunice. Baknang kayon. Sa balya talaga no nasirib ti tawan niya. Nalakaabumaknang. Mabiit man laeng insyong. Nabagas ti insawang mo. Anya ka di ti kayat mo apagparangan. Makamukan ano anya ti pagawatam, Loreng. Sige, inakon. Diyos ko. Apay akas jay ti sa uni insyong. Anya ti kayat na asawan. Anya mo tanday ti trabahom, Karen? Ha? Apay, Eunice. Birbir nga sa nakmatlatan. Idin to data di ti opisina. Ha? Eunice? Talaga adimor aramatan ti panunot mo, Karen. Kaibagbagak laang asaan arumbeng abirbir nga sanak, ngam inulit mo manan. Ha? Ay, pasensya kan, Ma'am Eunice. Kasta Oh, urnusam day ta report mo maipapan iti monthly finances tayo. Saan saan nga agsusurot dagiti total ti input kan output ti kumpanya. Tarimaanam ti trabaho. No di mo kayat ti maikan iti memo. Gusto Karen, di ka nagsangit. Anyan, Edgar. Nagbaliwan na namin pinsan ni Eunice. Kadagatas yun. Uwan nga ron. Sana niya isa tisigod ayonis ngam amuta. Sige, sir. Nagbalinan ang natangig. Sa bagay, adamot basol ko Takam malimat nga agpaiso dyan submit ko kan kuha na a report. Oray pa Sana rumbang akas dyan inaramid na. Mabalin mo ta pinaayaban na kalangan iti opisina na. Sana to inlawlawag kun ka na niya tarumbang nga aramidam. Sana kas dyan imbabay na kamatan kadagiti ka opisinahan tayo. Uwan nga rod, Edgar. Jack lang pagarap ng agbaliw na Eunice. Nagbalinan anangato ken natangig. Ha? Adda nagpintas ako tiya nagsardeng iti batog. Asino nga taday ta? Awan mo't tinamnamaag asa nga ilimi adikot tiya. Nanang, ilukat mo man ti gate. Ha? Nimot gayam yun istidi ko tiya asimangpag. Hoy, nanang, ilukat mo ti gate ko na. Uwan! Mabitla ang anak ko! Ilukat kaun! Kas aginatang mo, ti kabarbaro ako tiyem kunam Eunice. Wan, nanang, in cash ko. Kan amo mo't anabayagan nga arapaap ko ti madan iti bukod ko alugan. Iso nga rod nagsursuro ak nagmaneho. Wan, anak ko, amo. Ngam kaipat patakder mo laang tinagdakkel abala ita. Pinabaliwam ti sigod apag nanaedan ta. Dakkel ti gastos mo. Ngam ita, addan ka barbaro ako, Chem, kat kaspay aginatang mo. Anya ko matidakas na ngay, nanang. Napintas ti trabaho, ada posisyon ko. Kabaalak ti gumatang iti anyaman akayat ko. Eunice, anak ko. Diyak kayat apat yan nagiti sayang gusang amang mangag ko. Ay, adula amin! Nagadulakit ting ibagbagayon. Di kay katagyaman, tanaparang ay kunti pa nagbiag tayo. Kan maysa, awan ti karbangan nyo amang question kanyak, nanang. Ngamin, intelihente ak. Kabaalak agunudan ti anyaman akayat ko, gapo tanasiribak. Maysa kamot asan nga agpampanunot si ka Edgar. Ma'am Eunice. Nagsimple lang ti paparamid ko kan ka nga statement of account. Ngam di mo pa'y maperpekto daytoy. Pasensya kan, ma'am. At nangamin nadlaw ko nga irregularidad iti papaaramid mo nga statement of account. Anya? Hoy! Awan ti karbangam amang question kanyak, ha? Kan anya nga irregularidad nga ibagbagam?
Direkta nagtaod ka ni Boss Tibilin. Iso arumbang laang nga aramidam. No di mo kabaalan nga aramidan, nasaysaya at pa'y ngagsapol ka laangan iti sa bali a pagtrabahwam. Iti damo, dakkel a balay. Ita, nagpintas a kotse. Ay, sa bali a talaga tinasiriban niya, Loreng. Mabalin ka di, Insyong. No anyaman ti kayat mo nga ibaga, idiritsam. Saan akasta nagado apalpali ikaw mo? Imposible di mo amaw ti kayat ko asawain. Anya nga minaya ti kayat mo nga ibaga. Na, apay nga roda masuron kang ay? Uray asinaw, masuron iti kastadyar mo. Ibagam nga min no anya ti kayat mo nga ibaga. Kayat mo amaamuan. Pues, ibagakan ka. Agtatakaw jay anak mo. Ha? Ay, Insyong di ka man agsasaw iti kasta. Na? Mabalin ka nga idarom, gapo iti kasta nga ibagbagam. Apay, nag-resign ka. Gapot at siya kahit na makita ti kalato pa nagswag ni Eunice. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Edgar? Karen, at daan naman niyang aramidan ni Eunice. Anya? Day ta tinadoktalak. Inadal ko na yung bagdagit statement of account ni Papa Aramid na kanyak. Kit nabisto ka doktoran na ti kwarta ti kumpanya. Diyos ko. Sigurado ka kadi, Edgar? Huwag Karen. Iso kasayatan lang ni agikatak. Ngam ti makitak tukit din niya ti mapasamag ka ni Eunice. Amo mo't niya ayatak unay ni Eunice. Kit jak kabalan ang makita ti pan nakaibabain na. Kasano ang makalubak ti dakkelan agatad ana alak iti kumpanya. Inyawid ko pa yan dagiti papeles iti balay. Tapno maisimpak ko ma. Diyak mo no niya ti rumbang naramid. Eunice! Hanya ka mo to nanang! Apay adi mo amo tiyang tuktok! Ay, una yan ti kasta pa nagsasaom, Eunice. Pudno nga inawagan nak itinanang. Ngam saan anasaya at tipan naritam kanya. Anya ngamin aya ti masapulyo. Makitkita yung matama kumikumak. Taan niya ti pakakumkumikumam. Ti ibagbaga ti daduma apa nagkusit mo iti kumpanya apag trab-trabahwam. Ha? Ay naanak ko, anya ka din tinapasamakan ka. Saan ka mo't apinadakkel akasta? Iso apang nga asim kumatag baliukan, sakbay amala daw ti amin. Ay, adula amin nga ibagbagayo. Rumwar kayo dito silid ko. Sandak kasingaan. Nalabit nga momon no apay apinayaban ka, Eunice. Ma'am. Kompleton ti ebidensya ang nakalap ko kontra kan ka. Anya? Ma'am, anya ti kaya Diyosawan? Di kan agin di ammo pay, Eunice. Inadalan dagiti abogado ti kumpanya ti amin. Kat di mo malisyan ti anomalya nga inaramid mo. Anya? Una yan, Eunice. Nagtalakakan ka. Impampanakal ko nga asset ka di ti kumpanya. Ngamgayam, agaramid ka laang iti anomalya. Ma'am. Saan mo ang mapaglibakan dayta? Tamalaksid kadagiti na ornong ming ebidensya. Nangisayang kat kami pa yan iti background check. Maipapankan ka. Iso nga amome no mano ti gatad ti impatakder mo abalay. Kan ultimo ti kotse nga araramatam. Saan ka ngagsangit? Tauray nga taagluwa ka iti dara. Agdadata at tinakawam ti kumpanya. Kat gapo iti kinadakas nga inaramid mo. Rumbang lang amadusa ka. Gapo iti anomalya nga inaramid mo. Ti kinasirib no aramatan iti kinaimbag at adda amapador as ti biyag. Ngam no aramatam iti kinadakas. Ti masaknan to matlaang tagsagrap iti panakaibabain kan dusa iti dakas nga inaramid na. Papagayam, titan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok diti programa tayo. Dala
kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay panagtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.